Онтон ааспыт нэдиэлэҕэ Нам улууһун киинин Талба ырыынагын икки мэндиэмэннээх эбийиэгэ толору уокка былдьаммыта. Онон өр сылларга атыынан дьарыктаммыт урбаанньыттар үлэлиир сирэ суох хаалан тураллар. Эмсэҕэлээччилэри кытта Александр Колмогоров көрсөн кэпсэттэ. Кулун тутар сүрбэ төрдүс күнүгэр баарыны чаас диспетчеригэр киэһэ уон чааска Талба ырыынагар икки мэндиэмэннээх маҕаһыын умайбытын туһунан биллэрии киирэр. Эбийиэк полистиролунан бүрүллэн тутуллубут буолан аҕыйах бириэмэ иһигэр толору умайан тахсар. Бу төрүөтүнэн 403 атыынан дьарыктанар урбаанньыт табаардара уокка былдьанар. Билиҥҥи туругунан 30 мөлүйүөннээх хорумньу тахсыбыта ааҕыллар. Бэлиэтээн эттэххэ, маннык түбэлтэ үһүс төгүлүн тахсар. Видеозапись көрбүппүт. Онно була умайыта түргэн баҕайы. Ол аата итинник түргэнник умайыы обычно электричество өттүттэн сааланнаҕына буолааччы. Тустаах специалистэр барыллаан сабаҕалааһыннарыгар ырыынак үлэһиттэрэ эмиэ сөбүлэһэллэр. 14 киһи иккистэ умайда, оннааҕылар бастакы умайыылара диэн аахтыбыт. Биһиэхэ бэйэбит электриктээхпит. Именно бу биһиги иккис умайаммыт, ол иһин бу үлэһити туппуппут. Только бу үлэһиппит оправдайдаабата. Буруйдааҕы уонна төрүөтү буларга силиэстийэ ыытыллар эрээри, атыыһыттар хорумньулара төлөммөт. Ким эрэ докумуона, сылы быһа өлөрбүт үбэ-харчыта, табаардара барыта уокка былдьанна. Билигин биир кыһалҕалаахтар сытыырхайбыт боппуруоһу хайдах быһаарабыт дэһэллэр. Холобура, Анна Лукина, икки оҕолоох дьиэ кэргэн ийэтэ, таптыыр идэтигэр күүһүн ууран, өр сылларга үлэлии-хамныы сылдьыбыта. Оттон билигин хом санаа баттаан эрэйи-муҥу көрөр. Үлэлээбитим уонна тахха сыл буолла. Ол курдук мин бу иккис умайааһыным буолар. Ол тухары хантан да туох да көмө ылбатаҕым. Билиҥҥи бохорумньу таххыбытыгар мин 4 мөлүйүөннээх табаарым халлааҥҥа көттө. Рынок хаайына самныбакка саҥа маҕаһыыны тутарга былаанныыр. Маны тэҥэ сотору кэминэн тоҥон турбут эбийиэги сөргүтэн үлэлэтиэхтэрэ. Александр Колмогоров, Юрий Христофоров, Саха телевидениетэ, Нам улууһа.